Gimana nih, udah pada nyobain belum parfum terbarunya dari Kiev, yaitu varian Vanilla Oud? Ini asik banget sih, terutama buat kamu yang senang aroma-aroma manis yang smooth, yang aromanya tuh berkesan gitu, ini harus coba sih. Vanilla Oud. Rekomen untuk kegiatan indoor ya, untuk kamu yang kerja kantoran atau buat ngedate pakai ini. Ketagihan deh kayaknya. Cobain deh, kamu ngedate pakai Vanilla Oud ini. Ah, kamu harus coba. Aroma oud dengan karakternya dipadu dengan vanilla yang membuat kesan aroma warm, smooth, tentunya sweet. Untuk formulasinya juga udah extra de parfum, ketahanan aromanya up to 12 jam untuk penggunaan optimal. Buat kamu yang seneng aroma manis yang smooth dengan kesan elegan, kamu harus coba Vanilla Oud dari Kiehl.